Pamiarsa, tas anyaman akéh sané kasenengin olih para wisatawan lokal wiadin mancanegara. Kerajinan tangan berupa tas anyaman dalam negeri, pamekasnyané ring Bali, kantos mangkin kantun kasenengin olih para wisatawan mancanegara. Setios punika anyaman produk lokal UMKM puniki taler tembus ke pasar ékspor, pamekasnyané ke Éropa. Yéning ida dané nglintang ring Jalan Raya Sukawati sadurung Pasar Seni, ida dané pacang manggihin katah toko sané ngadol makatah soroh tas anyaman. Makudang-kudang soroh wentuk taler ukuran tas mapajang ring étalase toko. Tas sané kaadol akéhan tas wanita marupa asil kerajinan anyaman saking rotan weping miwah ata. Satios punika, makatah soroh tas saking lakaran alami taler kaadol irika, minakadi tas rajutan, sisal, enceng gondok, pandan miwah tas saking lontar minakadi dompet wanita. Wentuknyané taler unik tur matios-tiosan, saking maukuran alit kantos sané ageng wénten irika. Déwi nguningayang satios pinaka pangadol, ipun taler pinaka pangrajin sané ngawit madolan ring warsa 2017 antuk madolan online. Indik pangarga, tas sané kaadol taler matios-tiosan nganutin lakaran taler ageng alit tas inucap. Arganipun ngawit 70.000 rupiah kantos ayuta rupiah. Déwi ngwewehin tas sané pinih akéh karereh wantah tas soroh ata, yadiastun argannyané malan. Indik paminat kajantenang kantun akéh, taler kaékspor ka dura negara pamekasnyané Éropa. Indik paminat ring pasar lokal kajantenang kantun andap wantah katumbas olih krama dura Bali minakadi Pulo Jawi sané pacang mawali kaadol. Dirinya juga sebagai seorang pengrajin dan mulai berjualan dari tahun 2017, dimulai dengan berjualan online. Sementara untuk harga tas yang dijual harganya bervariasi sesuai bahan serta ukuran, yaitu mulai harga 70.000 hingga 1 juta rupiah lebih. Lebih lanjut, Dewi menambahkan, Anyaman yang ada di toko tiang niki ada berupa dari ata, dari weaving rotan, dari anyaman sisal, ada dari pandan, dari daun lontar, dari rajutan tangan benang, ada dari apa lagi ya, eceng gondok, ada dari menong, dan apa lagi ya, dari plastik jali juga ada. Bu, yang paling banyak dicari biasanya napi jenis? Peminatnya untuk saat ini itu ada di ata dan di weaving rotan. Rotan, nggih. Ya. Bu, untuk harga? Untuk harga sekitaran dari 70 sampai dengan jutaan. Itu tuh tergantung size dan bentuk juga. Nggih. Satios asil kerajinan tangan, Dewi ngwewehin indik soroh tas sané kaadol wénten sané karauhang saking pangrajin ring Pulo Jawi. Ring tengahing andapnyané kasidan krama sajeroning matumbasan, pamekasnyané krama lokal taler ketatnyané persaingan, Dewi ngaptiang uratian saking pemerintah. Pemerintah kaaptiang sajeroning promosi kerajinan UMKM lokal ring tengahing gempuran produk dura negara antuk pangarga sané masaih. Ari Wiratmaja, Bali TV.